Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua, hás gorí onorár muúntu házir óiyi báiyain. Añí onorá zinzi kessú onoráre hóbor hoiyum buli acá gorír. Alhamdulillah, cúkuriya. Allah pakor beca beci cúkuriya gorír, beci zoruriya goríyore, baiththá mikká goríyore, 2-4-5 minitor mazé incállah furai felaiyum, bari gorí ekkán beca beci zoruriya hóbor onoráre hoiyum buli acá gorír. Hóbor óilde hoçiyar Bangladecor kemor. Tóile báiyain, añí hotá cúru gorí, hotá lamba gorí no felai. Foila cúrur mazé añí Bangladecor ziyán niki zaga asé de Sammarkul Kemp 21, bollok óiye de esis. Yíanor babote kessú hotá hoó zaibo. Hás gorí Rohingya zati baf báiyain onorá beggúne fúniba buli acá gorír, hotá lamba no goijjum báiyain, 2-4-5 minitor mazé furai felaiyum. Fottín lamba gorí hoói, seippá maincóttu fúntu duk ói zagói de dahá zar. Te aijja ekkana bari mikká gorí hoói, incállah ratiya live or mazé onoráre lamba gorí ore incállah añí hoiyum. Tóile Arkanor babote, báiyaindor babote olfo gorí ore hotá hoiyum. Añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr babote kessú hotá hoiyum. Tóile añí hotá cúru gorí, onorá Bangladecor kemor mazé murubbi ókkole hoó de ki, añára uggúa ói giyói goi, añára dase, beggún dase milamici gorí ham goríbolla sair, añárar Arkanor hók ore tuwar engor. Tóile aziya binna 6ta baade de tunor mazé añáre kessú uggúa báiye kessú detail de beçaiye. Añí honíkkare attack goríbolla saidde no. Tuáñra hodún hotá hoiyé de híinor kessú hotá onoráre zanai dim de. No? Bangladecot táke de Sammarkul Kemp 21 baade óilde bollok óilde esis, uggúa bole nam óilde Daktor Rofik Busidongor. Tóile keén diyela? Te ekkana gorí ore murubbi ókkole zendilla more icára diyé, héndilla onoráre buzái diyum de. Mui attack gorómot de no. Zibá niki Rofik buli hoó, Daktor Rofik dabai ocúk maro ba zikká goríbo, maincé duk faile ocúk tocúk goró de héndilla ari. Koumor faida goró de eri. Tóile koumor faida goille, koumor faida goitte hár uggúa insanottú faida fa foribo. No? Tóile yián tuáñr hotá tuli golla dara ore, tuáñi asó de héçiyar murubbi ókkole kessú hotá eçé zanai diyé de hétolla mottú yó koumore zanai diya forer. Ezzon ezzon ki telifón mari mari zanai dibo né, folana iye enilla gorer, dosana iye enilla gorer, enilla ki hoi fariba né? Tuáñr uggúa summa gorí di, añára Rohingya haziyote, tuñí yó Rohingyalla ham gorór, añára yó Rohingyalla ham gorír. Te murubbi ókkole hoiyé hísafe, añára media hísafe, añárattú hámaká onoráre zanai diya forer. Tóile insán uggúattú ar uggúa insane hámaká faida fa foribo. Tuñí zodi ham yíanor uore tákot dóti gile, koumor faida goríbolla tákot dóti gile, faida ar zonottú deká foribo. No, ek lombor. Tóile tuñí uggúa maincé théngot guli háiye de uggúa bái, Arkanottú aiccé de uggúa bái, Arkanottú aile bái íba honnúa diyan de tuáñra sino. Arkanor mazé Mog bagir loi fight goródde, héndilla uggúa báiyore dabai goríbolla dhahaiyé de tuñí yíanor mazé no zo. Te ar tuáñrar fokkó manúic ziín asé híinottú ende emmottó agile uddá, emmottó galamile uddá duñr do. Tóile uitará Arkanottú aiccé de hétolla tuáñra hítara hóti no fuain buli dharo, hétarare dabai ocúd goitté hoilé no goró. Hé né? Híyan ekkán, híin ono héddur hoó no foitto. Toi murubbi ókkole zendilla icára diyé héndilla hoóidde onoráre zanai didde. Onorá ar motto, hotá ar motto, ite hoddúr táke, thíkana fokena folana dosana híin loibolla hoóidde no, koume zendilla zanai dir, héndilla onoráre añára zanai didde. No? Añára honíkkare attack goridde no to. Koumor faida goríbolla hoité saidde, gom ói zaite hoidde. Hotá buzí faijjó né? Tuáñre ar zonore dóriyore maitté hoidde héndilla no. Tuáñra nize hoódde ki, Arkanor mazé, Bangladecor kemor mazé añára cánti ói giyói, añára dase ezzon maramari nái, añára ezzon ezzonor rahám gorír, modot gorír, héen hoón né. Tóile manúic uggúa duk faiyóre guli hái aiccé de manúic ibáre dabai kiyólla no goré de yían ekká hoiyé sai. Tuñí yíanoré ngang goródde digile, yíanoré zodi no fiçódde digile tuáñra zabit só, añí beggún diyum, manúic só, hom manúic só, ibá honnúa duk faiyé de guli honnán tó hái de híin uddá tuáñra añí dahá diyum. Bála ham no gorór, tóile yían goródde gorór. Tuáñra dabai ocúd gorór buli hoi nam diyóre Mog bagire tuáñra mal samana ókkol, háiddo ókkol, soil ókkol, fargarai de hoódde endilla report ó murubbi ókkole eçé añár héçe foóñsai diyé. Tóile añára báiyain, onoráre attack goríbolla añára honíkkattú authority yían ezzonoré ezzone attack goríbolla yían nái. Añára kintu tuáñráre ziyán gollot gorór híyan añára tuáñráre dahá dibar hók asé. Tuáñra Bangladecóttu mal doonor zoriya, soil doonor zoriya, tel doonor zoriya, aijja 1,50,000 rifuzi noiya maa boin zulum gorí, saf gorí, suli sali, deñça gorí feli Bangladecór kemot foóñsai diba lage. Kiyór zoriya faijje de? Tuáñra Rohingyar zoriya faijje de. Buzí faijjó né? Kessú de asé, dhaktorir baza diyóre, híyakkada baza di Mog bagire support gorór. Ar kiyé de asé, hámaká Arkanor mazé háiddo foóñsar, Rohingyalla háiddo foóñsar buli hoi Mog bagire hána óite, soil óite, tel óite, mas óite, zeto dilla di diyóre Mog bagire bolaiyóre, maa boinoré rasta rasta hoór tulé, rasta rasta zena gorér. Tuáñra Bangladecór mazé asó de híine gorá boddi. Tuáñra hone hone gorór, hone hone no gorór, híin beggún añárar héçe dine dine aái zagói. Añára zatiye zeddúr hoó héddúr tuáñrare añára no hoóir. Kiyólla héntu tin barat gorí tómbun nabbun félai di tabbun rakí di. Tuáñra hotá héddúr hoói di aró uán guñça no hoóir. Tuáñra ki gorór, ki no gorór. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra hodún Arkanor mazé, tuáñra nize hoódde ki añára nojuwan ókkol beggúne miliyóre Arkanor hók loibolla saidde, Arkanor hók olla ham gorídde, tuáñra beggúne mili zuliyóre ARSA, ARSU, ei salam mas honókkana forok no gorór héen hoó né? Tóile forok no goille tuáñra ARSAr bái ibá guli hái aiccé de ibáre dabai kiyólla no goró? Mani ken ki? Há? Tuáñra híin gorí faror, tuáñrar moto dhaktorir baza diyóre Mog bagire soil dor, tel dor, mal dor, híin gorór, WA entú WA foóñsai diyé tuáñra entú mal dor, híin goríbolla niki dhaktori goródde? Goille goró goi, goille Mog bagille sodori goille goró goi na, koumottú faida fa foribo na, tuáñrar koume faida no fadde ói gele tuáñra héndilla hami goittá kiyólla? Há? Diddari na, iyar mazé uzorot foillam badiya. Etolla baf báiyain, onoráre hoitó saidde, hás gorí Bangladecór kempor mazé asó de, tuáñra zuban yiánoré de asé, ki no banaiyó? Gorur fóñri no banaiyó. Zuban hoibá ekkán, goríba arekkán. Baade ar zone zodi hók hotá dahá dito digile, híbare thiañ mocuwara gorí thiañ foicá diyóre híbare maribólla manúic hóbor diba. Íin óilde tuáñrar ham. Hotá buzí faijjó né? Íin no goijjó, íin gorá félai diyó goi. Corom sára biyakkóilla ham félai diyó goi. Mogor boda siba, danda siba, íin félai diyó goi. Tuáñra agor furana tabboi ókkol tabboi gorá foré de íin añára zani. Furana adot félai no faré de íin añára beggún bála gorí zani. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla hoitó saidde, onoráre meherbani gorí Allar waste, Bangladecór mazé ziíne niki ham gorór, ziíne niki dabai ocúd gorór, indicin gorór, dhaktori gorór, Arkanottú báiyain duk fai aibó, guli hái aibó, ítarare zodi tuáñra zodi dabai no goródde ói gele, tuáñra zodi ítarare zodi kermot no goródde óile, tuáñra kiyólla ar Rohingya buli, añára ettefak ói buli nam kiyólla dó tuáñra? Ín zoura boin niki? Arkanor mazé ham gorédde ín zoura boin? Maa boinor bodola loibolla ítara zanor hóf, foranor hóf, fuain, ítarattú maa, baf, fuain sáriyoré beggún Arkanor mazé héçe zan dibolla giyé dé, hétara manúic aile tuáñra ítarare théliyoré ar mikká, aró gutá diyoré ar mikká kiyólla goró dé? Há? Hás gorí, añára dhaktor Rofik bái, meherbani gorí héndilla ottorfí ham no goijjó, tuáñra mana gorí diya tar. Koum ókkole mana, tuáñrar murubbi ókkole mana gorí dibolla hoiyé, meherbani gorí muúmikká héndilla ar hotá híyan honóttor mazé fúna no zaban. Bála ói zagói, bála ói zaite thiañ no lage. Tuáñr ham tuñí gorór, dhaktori gorór, maincóre kermos gorór, kermos ekzonoré gorá foré de no, ekgunoré goré de no to. Dhaktor hoó de híine fura koumottú faida fa foré, nizor uggúa dhaktor uçí hoó de íba, yían cóñça hotá no to, yían koumor kermosolla uçé de. Tuáñra zodi suk dahá, muk dahá goró de óile, héndilla ham, héndilla gollot kam honóttor mazé no goijjó. Buzí faijjó né? Cúkuriya. Bari gorí ore demilitary kadam haçi de felaiyum. Ar hás gorí báiyain dua goijjó, Arkanor mazé fottí zaga zaga gura gura maramari ókkol soler. Ehón Arkanor hálot beca beci hóraf. Toi ehón Mog bagi de asé, Rohingyar mal samana ókkol beca beci lutfat gorédde héndilla dehá zar. Ar kessú zoruriya hóbor asé, añí hóbor ganore aijjó sisek gorí gom gorí loi no fari, hísabe tuáñrare mon senzaiyar uore hóbor no hoir, ziyán niki Mondur uttore Ngeincong asé, Ngeincongor babote kessú hotá solede dehá zar. Tóile inor babote kessú tuáñra hórkot goródde hín maincé dekér báiyain. Tuáñrare ar moto zodi social media mazé nam dóri ówa foredde óile tuáñra de asé gollotor mazé fori zaiba, ammá taháráre husuri diba. Tuáñra, añára, tuáñrar honikka ekzonore ekzon ducmon, Rohingya ódin ekzonore ekzon ducmon no to. Ducmon no óile ducmon no fán gorí solo. Koumore faida goró, Mog bagire bolai no diyo, Mog bagire soil no diyo, Mog bagire dauli añçai no diyo, Mog bagire alugula, tel, mas ín añçai no diyo. Akkol ola maincór fuain, tuáñrare icára gorí diddi. Ítara añárar maa boinore rasta rasta howot tule, rasta rasta zana gorer. Eddur óile tuáñra buzí faijjó, hás gorí Rohingya zati, baf báiyain, maa boináin, kurban Dhaka aigiyói goi, Malaysia, Saudi Arab, zedún zeta zagar mazé asó, tuáñra zedún báiyain de Arkanor hók olla ham goródde báiyain hétarare, tuáñra ze zendú faro héntu nize háiba de fuain fuain uttú kessú tura mura tura mara tarare di faribálla cesta goró. Yián óilde añár message, bari gorí onorare message dilam, rati ede asé tuáñrare lamba gorí history Bangladecor babote kessú incállah hotá hoó zaibo, onora fúni fariba, bec kom óile maf gorí diyo. Hotá báiyain honikkare añára attack goríbolla saidde na, añára dahá diddi. Maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Like, share, comment goróde báiyain, tuáñrare beca beci cukuriya. Assalamu alaikum.